Dziś prawdziwe ciasto na bogato, ale kiedy je zrobić jak nie na święta? Blaty miodowe przełożone cienkimi warstwami przepysznego kremu z warstwą jabłek i chrupiącego ciasta francuskiego oraz kajmakiem na wierzchu. Jak każde ciasto miodowe, to również robi się lepsze z każdym dniem. Gorąco polecam. Zaczynam od blatów miodowych, jajka, cukier, miód, u mnie naturalny wielokwiatowy, ale może być też sztuczny, jeśli ktoś nie ma naturalnego, miękkie masło, szczypta soli i soda. Podgrzewam lekko na malutkim ogniu. Składniki mają się tylko rozpuścić, nie trzeba ich gotować. I całość podgrzewam do momentu, kiedy masa zacznie się wyraźnie pienić. Wtedy wyłączam ogień, do miski wrzucam przesianą mąkę i od razu wlewam rozpuszczone składniki. Całość mieszam dokładnie tak, aby ciasto było gładkie, bez grudek mąki. Gotowe ciasto było dosyć miękkie, więc odstawiłam je na 15 minut, aby nieco przestygło, żeby mi się łatwiej z nim później pracowało, ale można też od razu podzielić na 4 części i każdą część z części wałkować na papierze w cienki blat, mniej więcej 24 na 35 cm. Do odmierzania i również do pieczenia użyłam prostokątnego rantu po to, żeby blaty były równe. Wszelkie ścinki z boków starałam się tak dopasować, żeby powstał równy prostokąt. I w ten sam sposób rozwałkowałam 3 pozostałe części ciasta miodowego. Gotowe blaty u mnie leżały już na kuchennym blacie, czekając na pieczenie, a ja jeszcze zrobiłam drugie ciasto w międzyczasie. Jedno jajko i szczyptę soli wymieszałam razem i tak, jajko jest na 100% jedno, po prostu trochę żółtka rozlało się w białku tutaj. I jeszcze pół szklanki zimnej wody i łyżka octu też wymieszałam razem. Do misy miksera wsypałam mąkę, dodałam zimne masło i całość wymieszałam do konsystencji mokrego piasku, czyli takiej, gdzie masło jest praktycznie niewidoczne w mące. W podobny sposób można też ciasto przygotować na stolnicy, wtedy po prostu masło i mąkę trzeba dobrze posiekać dużym, ostrym nożem. Do mąki z masłem dodałam jajko i wodę z octem. Ciasto wyszło dosyć lepkie, chociaż po posypaniu mąką dało się z nim pracować, ja jednak zdecydowałam się znowu ochłodzić je w lodówce 15-20 minut i faktycznie później już było dużo łatwiej. I tak jak poprzednio podzieliłam ciasto na 4 części i rozwałkowałam 4 cienkie blaty. W międzyczasie zaczęłam już też piec te blaty miodowe, wcześniej rozwałkowane, 180 stopni, grzałka góra-dół bez termoobiegu, drugi poziom od dołu, od 8 do nawet 12 minut, to już zależy od piekarnika. Każdy upieczony blat od razu wyjmowałam z piekarnika. Pieczenie w rancie jest prostsze, bo łatwiej go później zdjąć. Kilka minut zostawiałam, żeby blat przestygł i przekładałam na deseczkę, a na blachę idzie kolejny blat do piekarnika. Papier najlepiej zdjąć w momencie, kiedy blaty już całkowicie wystygną. W ten sposób upiekłam wszystkie blaty miodowe i również te z jasnego ciasta i taka ładna kubka mi z tego wyszła. W międzyczasie, w trakcie pieczenia, jeszcze równocześnie dałam radę obrać i poddusić jabłka. Tutaj mam 4 duże jabłka starte na grubych oczkach tarki. Można dodać soku z cytryny, można dodać cukier. Ja nie dodawałam. Można również podlać odrobiną wody, gdyby jabłka miały mało soku. Po 10 minutach duszenia wyłączyłam ogień i dodałam galaretkę brzoskwiniową. Całość dokładnie wymieszałam tak, aby galaretka się rozpuściła. Jabłka odstawiłam do wystudzenia i jeszcze krem. 6 całych jajek, cukier waniliowy, wanilinowy albo ekstrakt waniliowy i skrobia ziemniaczana. Całość mieszam razem, aż powstanie gładka masa. Jak ktoś chce, można to zrobić mikserem. W międzyczasie mleko z masłem zagotowuję, mieszając od czasu do czasu. Gorące mleko wlewam do jajek i całość ponownie zagotowuję. A że zamiast ciągle mieszać, to ja zajęłam się ustawianiem aparatu, zrobiły mi się w masie małe grudki, ale dzięki temu mam okazję pokazać, jak się uratować z takiej sytuacji. Wystarczy gorący budyń przetrzeć przez sito i zostanie idealnie gładka masa. Budyń przykrywam szczelnie folią i odstawiam tak, żeby całkowicie wystygł. Następnie do zimnego już budyniu dodaję taką naprawdę pełną łychę kajmaku, to jest odpowiednik 2-3 normalnych łyżek. I miksuję. Kajmak jest tutaj dodatkiem, można go dodać więcej, mniej, albo jak ktoś chce, to nawet pominąć. I na koniec jeszcze serek mascarpone. Jak budyń jest zimny, serek powinien być też zimny. Jeśli budyń jest letni, serek powinien być też letni, inaczej całość się zważy, a na 100% zważy się, jeśli budyń będzie lekko ciepły. Więc trzeba go naprawdę dobrze schłodzić. Całość ucieram krótko, tylko do połączenia składników. Również za długie ucieranie może zważyć ten krem. Ale plus jest taki, że kremu jest na tyle cienka warstwa między ciastami, że nawet jeśli będzie lekko zważony, to nie będzie to widoczne.
I teraz blat miodowy układam na podstawce, cieniutka warstwa kremu. Jeśli warstwy kremu mają być równe, to warto jest go ważyć. Ja tutaj odważam sobie po 260-270 gramów na każdą warstwę. I teraz blat jasny, znowu krem, jasny blat i krem. I na to blat miodowy. I teraz warstwa jabłek, powinny one być tak jak u mnie już takie tężejące, inaczej całość się będzie rozjeżdżać. Na jabłka idzie blat miodowy, krem, jasny blat, jeszcze raz krem, jeszcze raz jasny blat, krem i ostatni blat miodowy na wierzch. Tak prezentuje się całość, ja ją chwilę schłodzę, żeby mi się to nie rozjeżdżało w trakcie smarowania wierzchu. Właściwie to ta chwila zmieniła się w całą noc i już następnego dnia wierzch ciasta posmarowałam pozostałym kajmakiem i udekorowałam mielonymi orzechami. A środek wygląda tak. Przechowywane w lodówce warstwy lekko twardnieją, jest to naturalne, ale jak zostawisz to ciasto przez 2-3 godziny, nawet ukrojone na stole, to całość robi się tak miękka i tak delikatna, że to jest po prostu czysta poezja. Gorąco zachęcam do przetestowania. A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Teraz wszystkie książki, łącznie z najnowszą, Crème de la Crème 3, w promocyjnych cenach. Do każdego przepisu w książce masz zdjęcia ciasta oraz film pokazujący jego wykonanie krok po kroku. Zrób sobie prezent już teraz i zamów cały pakiet na sklep.orchideli.com.